Diolch i Dio. Diolch yn y Dio. Gyfle arall i ddod yma ger dyfron, ac yn i yn cyflwyno'n hamser i ofal di ac yn gofyn i ti dywallt ysbryd arno ac i fod yn bresennol yn ein plith. Nerthon ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Rydych ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 148. 148. Does destun gwyw i'm can ond cariad farglwydd glân a'i farwol glwy. Gryddfannau Calfari ac angau Iesu ci, yw'n nghân am bywyd i, Hosanna mwy. 148, gewn ni sefyll i'w chanu. Sa'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aliniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3ydd nos Iau o'r mis, sef Ionawr 19. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn sydd am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gyn ni ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 116. 116.
Fydd am darlleniad o Effesiaid y 5 benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Effesiaid penod 5, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Byddwch gan hynny ddilynwyr Duw fel plant annwyl, a rhodiwch mewn cariad megis y carodd Crist ninnau, ac ei rhoddodd ei hun drosom ni yn offrwm ac yn aberth i Dduw o arogl peraidd. Eithir godineb a phob aflendid neu gybydra, nac enwer chwaith yn eich plith megis y gweddau i saint. Na serthedd, nac ymadrodd ffôl, na choeg ddigrifwch, pethau nid ydynt weddus, eithir yn hytrach roddi diolch. Canis yr ydych chwi yn gwybod hyn, am bob peteiniwr neu aflan neu gybydd, yr hwn sydd ddelw a ddolwr, nad oes iddynt etifeddiaeth yn heyrnas Crist a Duw. Na thwylled neb chwi a geiriau ofer, canis oblegyd y pethau hyn y mae di gofaint Duw yn dyfod ar blant yr anifyddod. Na fyddwch gan hynny gyfranogion a hwynt. Canis yr oedd eich chwi gynt yn dywyllwch, ond yr awr hon goleini ydych yn yr arglwydd. Rhodiwch fel plant y goleini. Byddai'r bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfron ac i ddod o flaen dorseddfainc sydd yn orseddfainc o'r ras. Ac o'n i bai am hyn, i ni yn gwybod na fyddai gobaith i rai fel ni. Ond o Dduw i ni yn llawenhau dy fod yn Dduw sydd yn hir ymaros, dy fod yn Dduw sydd llawn trigaredd ac yn ein croesawu yn rhai sydd ymhell ac wedi dod yn gwbl fyr o ddogoniant di. Ac eto mae yna groeso i rai fel ni, gan ein bod yn dod ata trwy heiddiannau i'r arglwydd Iesu Grist, trwy ei fywyd a'i farwolaeth ef, a trwy'r fuddugoliaeth a enillodd trosom wrth iddo atgyfodi o'r bedd. I ni yn gallu dod yn hyderus felly o'r flaen ac yn gallu dod fel dy blant ac yn rhai annwyl i ti. Ac o Dduw felly ni yn gofyn i ti'n helpu ni i ddod yn y ffordd sydd yn gywir ac yn iawn, yn dod mewn parchedig ofn, ac eto o Dduw yn dod yn llawn hyder. Hyder sydd gan blant wrth iddynt dod o flaen ei tad. Ac felly o Dduw i ni yn dod ata ti fel dy blant yn dod o flaen ein tad nefo. Ac yn dod yn mawl ac hefyd ein deisyfiadau. Yn diolch i ti am yr iachawdwriaeth yma. Yn diolch i ti am faddeuant pechodau. Yn diolch bod yn bosib i dderbyn sicrwydd ein bod yn eiddo i ti. Ni yn diolch i ti o Dduw am y nerth yr wyt ti'n ei rhoi i rodio ar y ddeiar yma, am yr arweiniad yr wyt ti'n rhoi yr wyt ti o Dduw yn arwain ni fel dy blant. Mae dy air yn ein harwenni, mae dy ysbryd yn ein harwenni. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am hyn, ac yn diolch y byddu ti yn ein cadw ni, tan y bydd ein ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am y pethau hyn, ond hefyd yn gofyn i ti barhau fod gyda ni, i ti drigarhau o'r newydd wrthym, i ni yn cyflwyno'n hoedfa yma i ti ac yn gofyn i ti ddod lawr i'n plith, i ni yn gofyn mai dy bresenoldeb di y byddwn ni yn ei deimlo. Ni'n gweddio Dduw na fydd unrhyw un ac unrhyw un ohonom yn ceisio dwyn o goniant oddi arna ti. O Dduw, i ni yn gweddio mai ti fydd yn cael y mawl a'r clod. O Dduw, mor aml mae'r hunan yn dod i'r wyneb ac y mae balchder yn dod. I ni'n gofyn i ti faddau ni am hyn. Yn gofyn i ti o Dduw i'n helpu ni i ddymuno un peth. Mae dy enw di fydd yn cael ei ddyrchafu goruwch pob enw arall. Ac felly o Dduw helpa ni. Helpa ni yn ein hymdrech i dy addoli di. Ni'n cyffesu'n gwendid ac yn gofyn am nerth o ddifri. Tyrd felly lawr i'n plith a tywallt y ysbryd arno. Mae gad i ni weld y law ar waith unwaith eto yn y dyddiau tywyll yma. Ac o Dduw i ni yn credu fod yn bosib mor dywyll i'w cyflwr ein gwlad ac hyd yn oed yn hyneidiau'n hunan. Ond o Dduw i ni yn gwybod mae gair yn unig sydd rhaid i ti ei ddweud ac felly y mae cenedl cyfan yn gallu cael ei drawsnewid ac yr wyt ti'n gallu newid sefyllfa mewn eiliad. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti hyd yn oed yn yr oedfa mewn un eiliad yr wyt ti'n gallu dod lawr ac mae dy ysbryd yn gallu gweithio mewn fath ffordd bydd na fendith hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon lle yr wyt ti yn dod lawr mewn ffordd arbennig un plith. Felly o Dduw trigarha nawr wrth yn bendithiau'r holl ddydd a paratoni ar gyfer wythnos arall.
Trwy bendithiau'r cyfan y byddwn ni yn ei wneud. I ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni ganu emyn rhif 672. 672 bydd canu yn y nefoedd pan ddel y plant ynghyd, y rhai fi oddi cartref o di ei tad cyhyd. 672 gen i sefyll i'w chanu. Yeah.
Nawyn testyn o Effesied y 5 benod ar 2 adnod gyntaf. Byddwch gan hynny ddilynwyr Duw fel plant annwyl, a rhodiwch mewn cariad megis y carod Crist ninnau, ac a'i rhoddodd ei hun drosom ni yn offrwm ac yn aberth i Dduw o arogl peraidd. Fan hyn mae Paul yn dangos yr hyn ddylse Cristion fod, ac hefyd wrth wneud hynny yn dangos yr hyn yw Cristion. Ac mae yna gymaint o gamddealltwriaeth ond oes na o beth yw diffiniad o Cristion. Ac yn sicr petai chi mynd allan i'r byd ac yn holi am beth yw barn y byd am yr hyn yw Cristion. Ac hyd yn oed o fewn yr eglwys efengyledd beth yw diffiniad o Cristion, fe geir safbwyntiad i ri ac hefyd am sut y dylse Cristion fyw. Yn aml iawn, dyna be fydde'n diffinio beth yw Cristion, yw y ffordd maen nhw'n byw. Ac eto, mae yna le i ddweud hynny, ond yn anwybyddu yr hyn y dylse nhw gredu ar hyn y maent wedi profi, bod yr hyn modd y maent yn byw sydd yn profi'r hyn y maent yn ei gredu. Ond nid yna efallai sut maen nhw'n meddwl. Mi fydden nhw'n dod i fyny gyda sawl damcaniaeth. Hynny yw yr hyn maen nhw'n meddwl dylsen ni fod os yn honni bod yn Gristnogion. Ond fan hyn i ni cael disgrifiad manwl o'r disgwyliadau, ond hefyd ceir eglurhad a chyfiawnhad dros y safbwynt. Mae'r cyfan yma fe alwa Paul arnom i fod yn ddilynwyr o Dduw. Mae'n dweud byddwch gan hynny ddilynwyr Duw. Ac gellir gofyn, a os na gyngor gwell? Os ydych am ddilyn unrhyw un, yna onid Duw dylse yr un y bydden ni yn dymuno ei ddilyn. Mor bell yw hyn o'r hyn i ni'n ei weld heddi. Mae dal y cyngor gorau. Yr hyn i ni weld yn y byd heddi yw yn dilyn pob math o bethau. Mae yna rai o'n i'n darllen yn ddiweddar am ryw rai oedd yn ddifrifol wael wedi cael y newyddion nad oedd gwella. Felly mae yna rhyw restr nawr yn ôl beth dwi'n deall, rhyw restr bwced neu rhywbeth i chi yn ei gael o pethau chi eisiau gwneud cyn i chi farw. Dwi ddim yn gwybod o ble mae'r syniad yma wedi dod na'r terminoleg, ond o'n i'n darllen yr erthygl yma, ac mor aml y dymuniadau yw i cael cyfarfod a'i ser y byd pop. I ddilyn, i gael falle cyfarfod yn nhw, mynd i rhyw gynger ac i wrando arnyn nhw ac falle cael siglo llaw gyda rhyw seren y byd adloniant yma. A dyna yw eu dymuniadau nhw. Dyma pwy maen nhw wedi bod yn dilyn. Maen nhw wedi bod yn dilyn nhw trwy gydol eu bywydau nhw. Maen nhw'n dweud maen nhw'n golygu'r byd iddyn nhw. Maen nhw wedi gwrando ar bob un can y maent wedi cyfansoddi. Maen nhw wedi bod i gyngherddau. A cyn gadael y ddeiar yma, mae dyna falle yw y prif beth. Wel, ond nid yw yn drist nad yw'r pobl yma yn ystyried dilyn, falle'r cyngor gorau gellir i roed i unrhyw un, byddwch gan hynny ddilynwyr Duw. Ond mae mor bell, dyw ddim yn hyd yn oed yn dod i ystyriaeth y peth pella i ffwrdd o'i meddyliau nhw, hyd yn oed ar wely angau. Dydyn nhw ddim yn ystyried y dylsen nhw bod yn ddilynwyr i Dduw, yn ddilynwyr i rhyw ser canu pop neu rhyw ser y byd chwaraeon neu beth bynnag. Mae dyna yw'r lefel i ni arni. Fel petai hynny'n mynd i roi rhyw fath o heddwch cyn gadael y byd yma, yn y gobeith fydd yna rhyw gysur, ac felly gofyn pa gysur yma'r rhain yn mynd i'r hoed, ac eto falle bod yn rhoi rhyw fath o gysur nhw, dwi wedi cwrdd nhw o'r diwedd, ond yn dragwyddol, yn ysbrydol, pa les sydd yn mynd i fod yna, pan yma nhw'n mynd i gyfarfod â Duw, ac felly onid oes na gyngor arbennig fan hyn, byddwch gan hynny ddilynwyr Duw. Os am ddilyn, os am efelychu, os am gopio, os am fod yn rai sydd yn debyg i rywun, ond ni ddylen ni fod yn efelychwyr ac yn ddilynwyr i Dduw. Dilynwch esiampl ei gyfarwyddiadau fe, ei ddymuniadau fe. Dyma beth i ni yn ei ddarllen fan hyn.
Mae yna gyswllt agos ar benod blaenorol, penod 4, adnod 32. Mae'n dweud a byddwch gymwnasgar eich gilydd, yn dosturiol, yn maddau eich gilydd, megis y maddeuo Duw mwyn Crist i chwythau. Trwy gydol gair Duw, ceir gorchmynion ar sut y dylsem ni fyw. Mae'n dweud fan hyn yn gymwnasgar, yn dosturiol, ac yna yn y benod yma ni'n darllen, yn dangos yn rhodio mewn cariad, megis y carodd Crist ninnau. Ond i ni'n gweld mae yna gyswllt trwy'r gorchmynion ar sut i ni fod i fyw, ond hefyd mae'n dweud wrthym beth a olygur, sut gall hyn ddigwydd, ar sail popeth sydd yma yn yr Effesiaid, yn y benod yma, yn y benod blaenorol, trwy gydol yr ysgrythyr, sail popeth yw yr Efengil, yr arglwydd Iesu Grist. Y mae Crist yn ganolog i bopeth. Y mae Paul yn dweud, dyma sut dwi am i chi fyw, ond fedrwch chi ddim byw fel yna os ych chi'n gadael Crist allan. Mae'n rhaid cael yr Efengil, mae'n rhaid cael Crist, a dyma oedd yn penod 4, dyma sydd yn y 5 benod, dyma sydd drwyddi draw, trwy gydol yr ysgrythyr. Os ych chi am ddarllen sut y mae Cristion fod i fyw, yna yn ganolog i'r cyfan yw ein perthynas â Crist. Sail i bopeth yw'r Efengil. Ond hyd yn oed yma, mae yna gamddealltwriaeth. Mae llawer yn dweud mae yr Efengil yw dilyn a copio Crist. Chi'n meddwl bod ni'n gallu darllen yr adnodau fan hyn. Byddwch gan hynny yn dilynwyr neu yn efelychwyr Duw, fel plant annwyl. Ac yna fe fydden nhw'n dweud, dyna ni. Dyna'r cyfiawnhad i ni fod yn rhai sydd yn copio Duw, yn copio Crist, bod Crist wedi dod i fod yn esiampl i ni, ac felly dyna yw yr Efengil, dyna beth yw Cristion, yw'r rhai sydd yn ceisio copio Iesu Grist. Ac maen nhw yn deall rhan ohono fe, mae rhyw elfen ohono fe maen nhw wedi deall, ond yw'r darlun llawn ddim yno, ac hyd yn oed mewn adnod fel hon, mae yna gamddealltwriaeth. Sawl capelwr sydd heddi yn meddwl mai Cristnogaeth yw dilyn ac bod yn rhai sydd yn copio esiampl Crist, ac mae yn wir i bwynt. Ond dyma yw sail y camddealltwriaeth. Bod yna esiampl, ac mai dyna a ddywed byddwch gan hynny yn dilynwyr neu'n rhai sydd yn efelychu Duw, rhaid deall y cyd-destun. Ni allwn efelychu Duw, fedrwn ni ddim copio Iesu Grist. Dyw e ddim yn bosib. Ac eto mi fyddwch chi'n dweud, wel, mae'r adnod yn dweud byddwch gan hynny yn ddilynwyr Duw neu'n efelychwyr i Dduw. Ond dyw e ddim yn bosib. Dyw e ddim yn bosib i ni fod yn ddilynwyr i Dduw fel hyn. Ac eto fe gynghorir ni, mae'n gorchymyn ni, mae'n pledio â ni i fod yn rhai sydd yn efelychu Duw. Ond dydyn ni ddim yn gallu. Yn ein nerth ein hunan, dyw e ddim yn bosib. Ac eto yn yr adnodau yma fe geir y prawf o beth i ni, yn brawf os i ni wir yn Gristnogion. Os ydych chi yn proffesu bod yn blentyn i Dduw, yna fe ddylse bod prawf o hyn. Ac yn y darn yma fe gawn un o'r profion hynny, ond hefyd yr eglurhad. Dyna'r falle'r cyd-destun i'r adnod yma. Mae yna brawf yma, mae'n dweud sut dylsyn ni fyw, mae'n dweud i ni rodio mewn cariad fel y mae Crist wedi dangos cariad tuag ato ni, ac felly ni fod yn rhai cariadus, ac mae safon y cariad fod fel safon Crist ei hun. Ond yma'r holl Efengil fan hyn sydd yn esbonio i ni sut fedrwn ni fod yn rai fel hyn. Wel, yn gyntaf, gydewch chi'n gyntaf edrych ar yr efelychwyr o Dduw. Byddwch gan hynny ddilynwyr Duw fel plant annwyl. Wel, mae'n gyfarwyddyd, mae'n orchyming, mae'n gyngor i bob un ohonom, ond yn sicr mae'n gyngor i blant i Dduw, sef plant annwyl, ei blant annwyl ef. Os ych chi'n proffesu, os ych chi'n Gristion, mae'n gyngor i chi, byddwch chi fan hyn sydd yn honni bod yn Gristnogion, ond chi hefyd sydd yn y byd. Chi fan hyn sydd heb gwneud proffes, a sydd efallai ddim yn dymuno gwneud proffes. Chi sydd yn gwrthod ildio a plygu gerbron Duw. Dyma gyngor i chi hefyd. Byddwch yn ddilynwyr i Dduw, byddwch yn efelychwyr ohono fe. Os ych chi am fwynhau heddwch cydwybod a heddwch gyda Duw, os ych chi am gael sicrwydd cadwedigaeth, yna beth mae'n dweud yw dilynwch Dduw, dilynwch ef, byddwch yn efelychwyr ohono.
Nid yw yn dweud wrthym byddwch yn efelychwyr, hynny yw o'r elfennau, hynny o'i gymeriad cri o Duw, na allwn ni efelychu, ac mae yna gymaint o'r rheini nad yw yn bosib i ni methu cyffwrdd ar elfennau hynny o Dduw o'i gymeriad. Mae natur tragwyddol Duw, ni allwn efelychu gogoniant Duw, dyw e ddim yn bosib, dydyn ni ddim yn gallu efelychu mawredd Duw, dyw e ddim yn bosib. Ni'n methu efelychu'r ffaith ei fod yn holl bwerus. Dyw e ddim yn bosib i ni efelychu hynny. Mae'r ffaith bod Duw yn holl alluog. A oes modd i ni efelychu hynny? Mae'r rhai pobl yn meddwl i fod dyw e ddim yn bosib. Mae'r rhai pobl llawn balchder o'i gwybodaeth. Ond dyw e ddim yn bosib i ni. Dim ond Duw sydd yn holl alluog. Mae'n holl bresennol. A yw yn bosib i fi fod yn holl bresennol? Wel, wrth gwrs nad yw e. Dim ond Duw gall feddiannu'r elfennau hynny, yr agweddau hynny o'i gymeriad e. Dyw e ddim yn bosib i ni gyffwrdd ar hynny. Ond fe geir elfennau o natur Duw y gallwn ni efelychu. Fe orchmynir i ni efelychu. 1:4 adnod 16. O blegyd y mae'n ysgrifenedig, byddwch sanctaidd, canis sanctaidd ydw i fi. Mae angen i ni fod yn sanctaidd yn lân, yn bir, heb ein llygru gan fydolrwydd. Dyna'r cyfarwyddyd y mae'n orchymyn. Os am fod yn efelychwyr o Dduw, os yn blant annwyl i Dduw, mi fyddwn ni yn efelychwyr i Dduw. Ac os yn efelychwyr i Dduw, mi fyddwn ni'n lân ac yn bir, heb ein llygru gan fydolrwydd. Mae dyna'r gogwydd fydd ein bywydau ni. Be fydd yr gogwydd yn ein bywydau ni tuag at y sanctaidd? Wrth gwrs fe fyddwn ni'n pechu, ac fe fyddwn ni'n gadael yr arglwydd i lawr, a fyddwn ni'n crwydro o'r ochr i'r dde, ac i'r chwith o droedro, ond y bydd na i ogrwydd ac edifeirwch yn wastadol yn ein bywydau ni. Ond bydd yr gogwydd parhaol, fe fydd e tuag at y sanctaidd, tuag at y pur a'r glân. Ymgedwch o bethau'r byd. Dyna beth yw sancteiddrwydd, ymwahanu o bethau'r byd. Y pethau hynny sydd yn effeithio'r enaid, sydd yn tynnu'r enaid i ffwrdd o burdeb Duw. Os oes na unrhyw beth sydd yn ein tynnu ni i ffwrdd o sancteiddrwydd ac o geisio Duw, yna os yn blant annwyl i Dduw, mi fyddwn ni'n efelychwyr i Dduw, ac os yn efelychwyr i Dduw, mi fyddwn ni'n ymgadw o'r pethau hynny. Rhaid i ni fod felly yn sanctaidd. Nid ydym yn rai sydd wastad yn cyfiawnhau efelychu'r byd. Dyna natur Cristnogaeth heddi, yr efengyledd hynny yw. Mae yna rhyw elfen o ymchwilio iair Duw i chwilio am gyfiawnhad dros bechu. Mae yna elfen yn yr eglwys heddi sydd yn chwilio am adnodau. Maen nhw'n darllen y Beibl, ond maen nhw'n darllen er mwyn chwilio am esgus i efelychu'r byd. Nid i efelychu Duw, ond i efelychu'r byd. Maen nhw'n chwilio am resymau i gyfiawnhau eu bydolrwydd nhw. Ond nid oes na lawer i oedfa heddi sydd mor debyg i'r byd. Petawn ni'n dod i lawr, petawn ni'n tynnu to i ffwrdd o bob capel sydd yn ein gwlad ni bellach heddi, o'r ychydig capeli sydd yna, ac yn cael cipolwg ar yr oedfa hon, mi fyddwn ni'n tybio dweud fod y mwyafrif llethol yn debyg iawn i'r ffordd mae'r byd yn bihafio. Dim ond y terminoleg fydd yn wahanol. Mi fydden nhw'n defnyddio geiriau Beiblaidd ac yn dod ag enw Crist mewn drwy ddidraw, ond ar y cyfan, rhyw naws bydol fydd i'r oedfaon hynny. Mae llawer i un sydd yn proffesu bod yn rhai annwyl i Dduw, yn byw fel mae'r byd, ac yn byw mwy fel y byd na'r byd ei hun. Mae hwnna bron iawn yn drychineb o fewn y byd efengyledd. Pethau chi'n mynd i gasgliad pan maen nhw'n dathlu amryw o bethau, pinau bod enw benblwydd, enw barti, enw ddathliad priodas, neu beth bynnag, mi fydda hyd yn oed angladdau tybiwn ni. Mi fyddwn ni'n bron iawn a dweud bod na fwy o fydolrwydd yn ei gwasanaethau a'i cynulliadau nhw na sydd yn y byd. Mae yna rhyw elfen o codi dwrn lan at y gwir sanctaidd ac yn dweud ei ni yn bobl yn gredinwyr modern ac i ni'n gallu mwynhau'r byd ac yma nhw'n cyfiawnhau e. Ond ni welir sancteiddrwydd, sef ymwahanu o'r byd.
Ar hyn y disgrifir yng Ngair Dyw. Mae dywed Paul wrthym I fod yn efelychwyr o Dduw, o'i gyfiawnder ac o'i gariad. Dyna'r pethau ni fod I efelychu yn sancteiddrwydd yr arglwydd, yn ei gyfiawnder, yn ei gariad. Dyma beth mae'r darn yma'n I ddweud. Dangoswch gariad fel y dangosodd y tad a'r mab tuag atom ni. Fe dangosodd y tad canis felly y caro Dyw y byd fel yr rhoddodd fe unig unedig fab. Dyna I chi y tad yn dangos cariad tuag at y byd. A beth oedd cariad y mab? Wel, fe ddath e i'r byd yma, ac fe ddath e I fyw ac I farw ar ei lle ni. Efelychwch y math yma o gariad a thrigaredd tuag at eich gilydd. Dyma be mae'n dweud, os ydych chi wir yn Gristnogion, mi fyddwch chi'n efelychu y sancteiddrwydd yma, yr ymwahanu o'r byd yma, ac hefyd y trigaredd a'r cariad yma. Dyma'r lefel I ni'n sôn amdano. Fe fyddwch chi yn rhai sydd yn hir ymaros, yn ffyddlon, yn faddeigar, rhai'n oll gallwn efelychu a gorchmynir ni wneud hyn. Yn fwy, mae'r rhain yn brawf ein bod yn rai annwyl iddo, yn blant I Dduw. Hynny yw, ein bod yn rhan o'i deulu. Dyna beth yw bod yn rhan yn blant annwyl iddo, yn rhan o'i deulu, ei eiddo, a'i fod yn dad nefol I ni. Yma ceir gwahaniaeth rhwng gwir Cristion a'r ffals neu crefyddol. O, mae'r Cristion yn byw yn dda. Dyma I chi falle disgrifio digon syml o'r hyn yw Cristion. Mae'r Cristion yn dyheu I fyw yn dda ac yn sanctaidd pam gan ei fod yn blentyn I Dduw. Nid mwyn plesio Dyw ac ennill iachawdwriaeth. Mae'r crefyddol yn ceisio byw yn dda pam mwyn plesio Dyw ac mwyn gobeithio y bydd ei fywyd da yn ddigon da I gael mynediad i'r nefoedd. Ond mae'r Cristion yn gwybod gall hynny byth fod. Ond mae'r Cristion, mae'r un sydd yn blentyn I Dduw, mae wedi profi rhywbeth ac wedi derbyn rhywbeth gan Dduw sydd wedi wneud yn blentyn iddo fe. Mae nawr am fyw yn sanctaidd ac yn byw pam mwyn diolch iddo fe. Ac oherwydd pwy yw e. Gawn ni fod wedi fabwysiadu I fod yn blentyn I Dduw. Mae yn gyfreithlon felly. Mae'r cyfan sydd yn angenreidiol ar gyfer ei fabwysiadu wedi wneud. Mae'r cyfan wedi wneud. Ac felly mae yn swyddogol yn blentyn I Dduw. Ond hefyd mae yn fwy nac yn swyddogol wedi fabwysiadu. Mae yn bendant yn ôl y gyfraith wedi fabwysiadu. Ond hefyd mae'r adnod yma'n dweud mae'n un annwyl. Mae'n blentyn annwyl I Dduw. Mae'n ni'n gweld y berthynas rhyfeddol yma. Mae Dyw yn dad I ni. Ac yn gofalu ac yn caru droson ni fel ei blant a'r Cristion nawr am fyw fel ei dad. Yma beth sydd yn digwydd. Mae plentyn am fod fel ei dad gobeithio ac felly fan hyn mae'r Cristion nawr am efelychu ei dad nefol. Pan yn gweld rhai sydd yn proffesu ac yn cwyno am y disgwyliadau. Chymod, dyma I chi drychineb o'r oes sy'n ni'n byw yn ddi. Pan ni'n gweld rhai yn dweud, mae'r cyfyngiadau yma sydd ar Gristnogaeth, mae'r disgwyliadau yma sydd ar Gristnogaeth. Dwi ddim eisiau'r Gristnogaeth hynny, dydw I ddim am y pethau hynny. Ac maen nhw'n ffeindio fe'n anodd. Beth mae hynny'n dweud? Wel, yn ddigon syml, dydyn nhw ddim yn blant I Dduw. Ond ydyn ni'n weld, chi'n gweld ymhlith yr ifanc yn sicr ac petai chi'n cael y cyfle I drafod gyda rai chydig bach yn hun, dwi'n siŵr bydde fe'n dod o enau rhai chydig bach yn hun hefyd. Ond yr ifanc sydd yn aml yn cwyno am y peth. Falle wedi gwneud proffes pan maen nhw'n dechrau gweld y cyfyngiadau ac yn dechrau gweld beth yw ymsancteiddrwydd ac ymwahanu o'r byd. Mae yna ddadle ac mae yna gicio yn erbyn y peth ac mae yna styfnigio ac mae yna Ond beth mae'r cwyno yn ei ddweud? Dydyn nhw ddim yn blant I Dduw. Dydyn nhw ddim yn rai annwyl iddo fe. Dydyn nhw ddim yn Gristnogion. Gallan nhw ddim fod. Gallan nhw ddim fod yn blant I Dduw os ydyn nhw'n ystyfnigio ac yn gwrthodildio. Dyw e ddim yn bosib. Mae plant yr arglwydd yn ildio I wairef ac am ymwahanu o'r byd ac am ymsancteiddio. Dyma yw deheuad y saint yw I wasanaethu ei tad nefol. Dyma beth mae gair Dyw yn ei ddweud. Ac mae'n dweud efe trwyddi draw o Genesis hyd at datguddiad. Dyna beth I ni'n ei gael. Ond trychineb I ni'n ei weld heddiw yr eglwys yn cyfiawnhau ac yn chwilio am esgusodion
i fod yn fydol. Beth yw'r cyngor yma yng Nghaerdyw? Byddwch gan hynny dilynwyr Duw fel plant annwyl. Profwch beth yw eich proffes chi. Profwch e. Nawr tra bod cyfle. Chi bod rhai o'ch chi sydd yn hun. Profwch e. Profwch bod chi wir wedi cael gafel. Sawl un i ni wedi gweld yn ei 50au, yn ei 60au, yn ei 70au, pan mae'r cyfnod wedi dod i sefyll ac i sefyll am y gwirionedd ac mae e'n brifo ac o'r diwedd maen nhw'n dangos i lliwiau dydw i ddim wedi deall yr efengyl. Deallwch, newch yn siŵr eich bod yn efelychwyr i Dduw nawr tra bod cyfle. Dyma beth mae'n dweud. Peidiwch â chwarae gyda'r efengyl. Peidiwch â chwarae gwmpas â phroffes. Gwnewch yn siŵr eich bod chi wedi credu. Ewch yn ôl, edrychwch ar eich tystiolaeth chi. Edrychwch chi weld, yw fy nhystiolaeth i yn dal dŵr? Yw yn seiliedig ar yr efengyl, ar air Duw, ar brofiad yr ysgrythyr, ar gris ac ef yn unig? Ydw i wir wedi deall? Chos y trychineb o'r oes i ni'n byw yn tybio ni bod y mwyafrif llethol sydd yn proffesu bellach. Heb ddeall. Fedra nhw ddim fod wedi deall. Achos does dim sancteiddrwydd i weld nag oes. Does dim ymwahanio'r byd. Beth i ni'n gweld ynghylch yr rhai sydd yn honni fod yn Gristnogion ac yn blant i Dduw, yn byw yn union fel y byd. Ond hyd yn oed os nad yw ein math o fywyd ni ddim fel y byd, mae'r rhaid i ni dal ofyn, ydw i yn efelychwr i Dduw? Ydw i yn blentyn i Dduw? Yw fy mhrofiad i yn wir? Mae rhaid i ni holi, mae rhaid i ni ofyn o Dduw groslon, agor llygaid fe naid i fi weld. A gallwn ni newid hwnna unrhyw beth i fi weld ydw i wedi deall. Ydw i wedi cael gwir gafael. O'r tristwch mawr yw fydd na rai yn profi ymhen 10 mlynedd, 20 mlynedd. Falle nad yn nhw erioed wedi deall. Ond bydden nhw dal i fynd i gapel, ond rhyw gapel lle na fydd yr efengyl yn cael ei ffregethu yn ffyddlon. Fydd e'n hanner a hanner. Fydd yr addoliad yn hanner a hanner. Sdim ots. Sawl un sydd yn proffesu heddi, does dim ots gan nhw sut fath o bregethu maen nhw'n gwrando nhw. Sdim ots gan nhw sut fath o gyneuon maen nhw'n ei ganu. Sdim ots gyda nhw sut fath o air Duw maen nhw'n ei ddarllen, pa gyfieithiad maen nhw'n ei ddarllen. Sdim ots pa fath o addoliad sydd yn mynd ymlaen. Dyna'r lefel i ni'n, does dim ots gan nhw. A mae'r rhaid gofyn wedyn, ydyn nhw wedi deall? Ydyn nhw wedi deall yr efengyl? Os nad oes ots da chi, beth yw'r pethau ni'n ei bregethu? Beth yw'r pethau ni'n honni ni'n gredu? Beth yw'r ffordd ni'n ei ganu? Beth yw'r ffordd ni'n cyhoeddi'r efengyl? Os nad oes ots da chi, rhaid gofyn y cwestiwn, ydych chi wedi deall? Ydych chi'n efelychwyr o Dduw? Mae'r safon yn anferthol, mae'n uchel. Ond mae'r holl efengyl yn yr adnodau yma, gyda chi wedi symud ymlaen. Mae'r ail pwynt, falle byddwch chi'n meddwl ble chi'n cael y pwynt yma yn yr adnodau yma, ond yr ail pwynt yw gelynion i Dduw. Mwyn deall yn iawn yr hyn yr ydym i'w wneud, ar modd y dylsem efelychu Crist. Drwchwch ar yr ail adnod. Arhodiwch mewn cariad, megis y carod Crist ninnau. Ac a'i rhoddodd ei hun drosom ni, yn offrwm ac yn aberth i Dduw o arogl peraeth. Dyna'r efengyl i chi yn ei chyfanrwydd. Mae e gyd fyna, ond mae e hefyd yn esbonio'r efengyl yn ei weithredol, yn ein bywyd ni. Os ydyn ni wir wedi deall, fe fyddwn ni'n ei weld yn yr efengyl sydd yn yr ail adnod. Fedrwn ni ddim byw fel Crist, ond i bai bod yr elfennau yma'n wir amdano ni. Os ydym i ddangos pwy ydyn ni, plant annwyl y tad, yna rhaid i ni ddangos cariad fel y dangosodd y tad i'r mabrau cael ffrwyth. Ffrwyth edifeirwch. Mi fyddwch chi'n caru fel mae Crist wedi'n caru ni. Ond i ni ddeall rhywfaint am gariad y mab tuag atom ni, mae angen i ni ddeall yr hyn sydd yn wir amdano ni. Os nad ydych chi'n deall beth sy'n wir amdano ni, sut fedrwch chi ddeall cariad Crist? Dyma yw sail popeth.
Dyma ple geir sylfaeni holl gamddealltwriaeth am yr Efengil, am yr Iesu a'i groes, y diffyg dealltwriaeth o'r hyn sydd yn wir amdanom ni. Allwch chi edrych ar sawl reswm am gamddealltwriaeth, ond dyma'r un o'r prif rai. Mae'r mwyafrif o bobl crefyddol yn meddwl ei bod yn bobl weddol dda, nid yn berffaith wrth gwrs, ond nid yn ofnadwy fel rhai chwaith. Be mae hwnna'n dangos i ni? Nad oes gwaith wedi digwydd yn ei heneidiau. Nad yw'r ysbryd glân wedi agor ei llyged i weld ei hangen am waredwr. Nad yw'r ysbryd glân wedi goleuo ei heneidiau mwyn iddynt weld ei pechod. Dyn nhw ddim wedi weld e. Effesiaid 4, adnod 17, sef yr adnodau blaenorol i'r ddwy adnod i ni'n edrych arno prynhawn yma. Chydig o adnodau nôl yn yr epistol yma, a penod 4, adnod 17. Hyn gan hynny yr wyf yn ei ddywedyd ac yn ei dystiolaethu yn yr arglwydd, na rodio chwi mwyach fel y mae'r cenhedloedd eraill yn rodio, yn oferedd ei meddwl, wedi tywyllu ei deall, wedi ymddieithrio oddi wrth fichedd Dduw, trwy'r anwybodaeth sydd ynddynt, trwy ddallineb ei calon, yr rhai wedi diddarbodi a ymroesant i drythyllwch i wneithio'r pob a flendid yn unchwant. Wel, dyna chi eiriau. Dyna chi ddisgrifiad o'r hyn sydd yn wir ohonom ni. Yn ddall, y dall yn meddwl, be maen nhw'n meddwl am geiriau Paul? Mae Paul dros ben llestri fan hyn yn ei ddisgrifiad. Falle bod rhaid o'ch chi'n meddwl hynny, wel, dyna yw'r byd, ond dwi ddim cweit wedi profi hwnna fy hunan. Dwi ddim yn gallu dweud bod fi wedi gallu dweud bod fi mor wael yna, ond dwi'n gwybod bod fi fod i. A ydych chi wedi gweld pa mor frwnt i chi? Y sawl sydd wedi profi gwaith yr ysbryd glân yn agor ei llygaid yn cytuno hyn, dyna ddisgrifiad ohono hi, hyn sydd yn wir, pa bynnag fath o gefndir sydd ganddoch chi, pa bynnag fath o fagwraeth chi wedi cael. Os ych chi wedi cael magwraeth dda, mi fyddwch chi dal yn dweud gyda Paul, mae dyna sydd yn wir amdana i. I ni gyd wedi dod yn fer o ogoniant Duw ac yn gwbl fer o ogoniant ef. Pob un a aned yn dilyn llwybr sydd yn arwain at ddistryw. Pob un a aned yn olynion i Dduw. A felly beth bynnag yw ein magwraeth ni, yr ydym ni yn olynion i Dduw. Ac efallai os nad ydych chi wedi cael eich magu ar eilwyd, efallai sydd yn llawn trais a rhegfeidd ac anfoesoldeb, efallai bod chi ddim wedi cael eich magu ar falli, ond yr un mor wael, chi wedi cael eich magu ar eilwyd llawn balchder ac edrychwch arno fi a fy llwyddiannau fi ac eisiau sylw trwy'r amser. Beth yw'r gwahaniaeth? Does dim gwahaniaeth. Mae'n llawn balchder, edrychwch arno fi, llawn tywyllwch. Nid yn unig yr ydym yn rhodio yn y tywyllwch, ond yn mwynhau rhodio yn y tywyllwch. Mae dod i bresenoldeb y goleuni yn brifo, nid ni'n gallu tystio i hynny. Ni'n gweld yn ein teuluodd ni, ond nid yw ein teuluodd ni sydd heb gredu yn ffeindio fe'n anodd bod ymhlith Cristnogion. Pam mae'r geiniog wedi syrthio i'w le. Pam maen nhw'n dechrau gweld beth yw disgwyliadau o Gristnogaeth a beth yw gwir Gristnogaeth. Dydyn nhw ddim eisiau fe. Petai nhw'n cael ei magu ar eilwyd sy'n mynd i gapel a sydd ddim yn cyhoeddi'r Efengil, falle fe ewn nhw i'r capel hwnnw achos dwi ddim yn golygu dim byd. Dwi ddim yn ei argyhoeddi nhw. Ond pan yn dod i gwmniaeth y goleuni, y gwir goleuni, mae'n atgasedd na pam mae'n brifo'r llygaid. Dydyn nhw ddim yn hoffi fe. Dydyn nhw ddim eisiau bod yng nghwmniaeth y saint, yr rhai sydd yn blant i Dduw, pam mae'n gwneud iddyn nhw deimlo'n anghysurus, yn eog efallai. Ond fan hyn ni'n gweld cariad Crist. Fe ddath Crist i fyd llawn pobl fel ni, yn rhodio yn y tywyllwch, yn olynion iddo fe. Fe ddath Crist i achub rhai doedd ddim am gael ei hachub, i achub pechaduriaid. Fe ddath at yr rhai y byddai ni wrthod yn ei gysau. Daeth at rai fel chi a fi sydd wedi cael sawl cyfle. Dyma i chi dangos beth yw cariad Crist. Sawl gwaith i chi wedi clywed yr Efengil, ac eto wedi wrthod e. Ac mae dal yn ymestyn allan i law i'ch achub chi. Mae cyfle arall ganddo chi. Mae sil arall wedi cael ei roi ar eich cyfer chi.
Mae yna un oedfa arall wedi cael ei roed ar eich cyfer chi. Ac efallai bod chi yn dweud, wel, sy'n lot o ots da fi, ond dyma chi gariad Crist, mae Crist wedi dod a droi fel chi sydd yn ei wrthod tro ar ôl tro. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. Dyma chi yw cariad, dyma'r lefel. Os ych chi eisiau gwybod beth yw Cristion, y un sydd yn efelychu Crist, mae'r un sydd yn efelychu Crist fod i ddangos cariad fel hyn, cariad at y rhai sydd ddim yn eich caru chi. Cariad at rhai sydd yn eich cysau chi. Dyma beth oedd Crist, fe ddaeth Crist i ddangos cariad tuag at y rhai nad oedd yn ei garu ef. Hyd yn fwy, rhai oedd yn ei gysau rhai yn elynion iddo fe, rhai oedd yn mynd i wrthod rhai byddai'n ei groesoelio fe. Mi fyddai'r ni hefyd heddi yn ein pechod ni dal am croesoelio Crist. O, beth am cael gwared ar Crist yn llwyr. Dyna beth mae'r byd yn ei ddweud. Dyna beth mae'r rhai sy'n dod i gapel yn dweud. Dyna beth mae capelwyr Cymru yn dweud. Maen nhw wedi cael gwared ar Crist. Bob dydd Sul yn ein capelu ni bellach. Be maen nhw'n gwneud? Croesoelio Crist. Maen nhw'n dweud, dydyn ni ddim eisiau Crist dim mwy, dydy'r Efengil ddim am Crist. Mae am ei esiampl falle i fod yn garedig yn gilydd. Dyn nhw ddim wedi deall Maen nhw wedi lladd yr Efengil. Maen nhw wedi tynnu'r groes yn llwyr allan. Di gofaint Duw, dyw e ddim yn rhan o'i Efengil nhw. Beth yw cariad Crist? Beth yw'r un i ni fod i efelychu? Yr un sydd wedi rhoi ei einioes drost y rhai sydd yn rhodio mewn tywyllwch ac yn mwynhau rhodio yn y tywyllwch. Ac sydd am barhau rhodio yn y tywyllwch. Dyma chi gariad fel y moroedd. Dyma chi dosturiaethau fel y llu. I Grist ddod, tuag at rai fel chi a fi. Wel, i orffen, beth am yr iachawdwriaeth sydd gan Dduw? Wel, sut gariad sydd rhaid i ni ddangos felly? Os i ni am brofi'r hyn ydyn ni. Os ydyn ni eisiau chwilio am ffrwyth edifeirwch, ffrwyth bod ni wedi deall. Nid proffes nawr. Ffrwyth bod ni wedi deall yr Efengil. Sut fedrwn ddangos y fath gariad â hyn? O ystyried yr hyn sydd yn wir amdano ni. Gan ein bod yn rhodio yn y tywyllwch, ein bod yn elynion i Dduw, ein bod yn farw yn ysbrydol. Sut mae'n bosib i rai fel hyn i ddangos cariad? Mae'r cariad yma'r byd yn sôn amdano, ni'n arwynebol iawn, lle mae'n siwtio, lle mae'n iawn iddyn nhw ddangos cariad. O, nid dyna'r lefel y cariad i ni'n sôn gan Crist. Sut fedrwn ni efelychu'r fath gariad â hyn? Pan i ni yn farw yn ysbrydol ac yn elynion i Dduw ac yn mwynhau rhodio yn y tywyllwch. Mae'n amhosibl. Ond mae'r ateb yn un, arhodiwch mewn cariad adnod 2, megis y carodd Crist ninnau, ac a'i rhoddodd ei hun drosom ni yn offrwm ac yn aberth i Dduw o arogl peraidd. O, ni wedi bod yn canu'n ddiweddar y carolau hyfryd Cymraeg. Un o'r rhai ni wedi bod yn canu, dyma un o'r penillion, diosgodd Crist ei goron o'i wir fodd, o'i wir fodd. Dyna beth ni'n cael yn yr adnod yma. Dyma chi arall eiriad o'r adnod ni'n edrych arno. Rhoddodd ei hun drosom ni, diosgodd Crist ei goron o'i wir fodd, o'i wir fodd, mwyn pam coroni Seion o'i wir fodd. Beth nath i blygu ben dihalog. O dan y goron ddreiniog i ddioddef dirmig lludiog o'i wir fodd, codi pen yr eog o'i wir fodd. Dyna chi'r Efengil. Fe ddaeth Crist yn wirfoddol. Fe roddodd ei hun yn wirfoddol o'i wir fodd, rhoddodd ei hun yn offrwm ac yn aberth. Dyna beth mae'r ail adnod yn dweud. Ac a'i rhoddodd ei hun drosom ni yn offrwm ac yn aberth i Dduw o arogl peraidd. Chi'n bod wrth edrych ar yr Hen Testament, ar yr ebyrth yn yr Hen Testament, pan gosodir anifeiliaid glân dinam ar yr allor ac yna i lladd nhw, a pan gosodir dwylo'r offeiriad ar wddfr ar y nifal, o beth oedd hwnna arwydd o drosglwyddo pechodau'r bobl ar yr anifel. Beth oedd yr aberthi oedd yn digwydd yn yr Hen Testament? Beth oedd arwydd y cad hynny? Pwyntio at Iesu Grist, dyna beth oedd e. Pwyntio at aberth Crist, dyna beth nath Iesu Grist. Dyma pam y dath Crist i'r byd yn wirfoddol o'i wir fodd i roed ei hun yn offrwm ac yn aberth.
Dyma beth oedd yr holl aberthi yn yr Hen Testament yn pwyntio at aberth, yr arglwydd Iesu Grist. Dyma pam y gydawodd ei goron yn y nef yn wirfoddol. Dyma pam y daeth i fyd a fyddai'n ei gysau yn wirfoddol. Dyma pam y gwisgodd goron ddreiniog ac y dioddefodd dirmig lludiog. A dyma pam y gwnaeth e, dyma'r rheswm, mwyn codi pen yr eog. Mwyn delio gyda'n pechod, dyna i chi gariad. Yn rhoi ei fywyd yn offrwm ac yn aber drosom ni. Yr rhai a'i wrthododd e dro o tro. O, dyma be mae'r adno'n dweud, a rhodiwch mewn cariad. Profwch bod chi'n Gristion a rhodiwch mewn cariad. Pa fath o cariad? Ifer cariad yma'i crefyddwyr yn sôn amdano, ifer cariad yma'i'r byd yn sôn amdano, neu beth yw'r cariad? Megis y carodd Crist ninnau, ac a'i rhoddodd ei hun drosom ni yn offrwm ac yn aberth i Dduw o arogl peraidd. Wrth i Grist aberthu ei hun, dywed Paul, i'r tad fod yn fodlon. Sut i ni'n gwybod hynny? Wel, roedd ei aberth yn arogl peraidd. Bodlonwyd y tad. Wrth i Grist farw ar y groes, roedd e fel yn yr aberthu yn yr Hen Testament a'r arogl yn codi fyny i'r nef ac yn arogl peraidd. Ac felly wrth i Grist farw ar y groes, mae'r darlun yma o arogl peraidd yn codi fyny. Roedd y tad yn hapus gyda'r arogl a ddaw o'r aberth. Roedd e'n fodlon. Pam? Achos fe gyflawnodd Iesu Grist holl ofynion y tad. Wrth i Grist farw ar y groes, roedd yn gweld, roedd Crist wedi cyflawni'r gyfraith yn berffaith yn ein lle ni, ac roedd y nawr yn cymeryd y gosb ar y groes yn ein lle ni, ac y mae Duw y tad yn fodlon ag ef, ac y mae yn hapus gyda'r aberth yma. Does dim angen mwy, does dim angen i ni ychwanegu mwy, does dim angen i Grist wneud mwy. Fe wnaeth Iesu Grist y cyfan yn ystod ei fywyd, ac wrth i'r tad dywallid i gofaint ar ei fab ar y groes, pan cymerodd ein cosb yn ein lle. Oherwydd hyn, a wnaeth Crist yn ein lle, gallwn gael ein galw yn nawr yn blant annwyl iddo fe. Dyna i chi'r cylch y bethau. Pan mae Iesu Grist wedi byw yn ein lle ni, mae e wedi marw ar y groes a chymeryd ein cosb yn ein lle ni, ac atgyfodi gan goncro'r bedd, ac wedi ennill y fuddugoliaeth yn ein lle ni. Beth sydd wedi digwydd? Mae e wedi ennill ein iachawdwriaeth ni, trwy'r hyn a wnaeth Iesu Grist yn ein lle, i ni yn dod yn rhan o'i deulu fe. Dyma sut ni'n gallu bod yn blant iddo fe. Mae rhywbeth wedi digwydd. Mae Crist wedi talu'r pris. Mae wedi cyflawni'r ddeddf. Mae wedi cymeryd y gosb a bodloni cyfiawnder y tad. Mae wedi atgyfodi trwy goncro'r bedd a Satan a phechod. A thrwy hyn, dyma sut trwy gwaith yr Ysbryd Glân, pan y mae e'n dod ac yn agor ein llygaid i ddangos i ni'n tywyllwch ni. Ac yna mae'n rhoi cibolwg i ni o groes Iesu Grist. Ac ni'n cael gweld bywyd Crist. Ac yn cael gweld mai fe sydd wedi gwneud y cyfan yn ein lle ni. Ac yna i ni'n cael dod at droed y groes. Ac yno i ni'n cael ei mabwysiadu, allwch chi dweud, yn swyddogol. Bod wedi digwydd yn rhagwyddoldeb, mae'r profiad ohono fe'n digwydd pryd hynny. I ni nawr yn blant i Dduw, i ni wedi derbyn o gyfiawnder Crist, i ni wedi cael ein golchi yn ei waedef, i ni wedi derbyn y maddeuant sydd i gael yn Iesu Grist. Mae e wedi rhoi ei hun yn offrwm ac yn aberth i Dduw y tad, ac mae'r tad yn fodlon. Pam? Mae e'n dod i fyny fel arogl peraidd iawn, melys iawn, pleserus iawn yw'r arogl i Dduw y tad. Mae e'n fodlon a'i fab, a'r sawl sydd yn dod canis felly y caro Duw y byd, fel yr hoddodd e fe unig anedig fab, beth fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd rhagwyddol. Yr rhai sydd yn credu ynddo fe, sut mae hwnna'n digwydd? Mae'r Ysbryd Glân yn dod ac yn dod â chi ar droed y groes, ac mae'n rhoi rhodd o ffydd i chi sydd yn eich galluogi ymddiried yng Nghrist. Chi'n dod yn waglaw? Nid eich gweithredoedd chi sydd yn plesio Duw. Crist sydd i wneud y cyfan. Fe sydd i ennill y fuddugoliaeth. Fe sydd yn ei mabwysiadu i'w deulu.
Cyn hyn, amhosibl oedd i ni ei efelychu fe. Ond nawr pan i ni yng Nghrist, pan i ni'n derbyn o'i offrwm a'i aberddef, pan i ni'n derbyn o'r golchiad sydd yng ngwaed a dywalltwyd ar y groes, pan nawr yn dod yn blant annwyl iddo fe, yna i ni yn cael y nerth i efelychu Crist a'i ddilyn. Rhaid i'r wyrth o'r ail enedigedd ddigwydd mwyn i ni fod yn ddilynwyr i Dduw. Dyna sydd yn ein gwneud yn Gristnogion, ac felly dyna sydd yn galluogi ni fyw fel Crist. Os ydym yn gweld nad ydym wedi profi'r pethau hyn, nad ydym ni'n rai sydd yn blant annwyl iddo, yna'r cyngor a ddaw gan yr ymenydd. I ni newydd dyfynnu un pennill o'r garol. Wel, gwrandewch ar y garol yma. Os nad ydych chi yn credu bod chi wir wedi deall. Os ych chi wedi bod yn trio gwella eich hunan, ond ych chi dal yn y tywyllwch. Os nad ydych chi yn blentyn annwyl i Dduw, ac yn wir efelychwr ohono. Am hyn bechadir brysia fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt, i ti yr agorwyd ffynon. A ilch dy glwyfau diod, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt. O, rhai ohonoch chi sydd falle ddim wedi deall. Dewch yn brydlon ato. O, dwi wedi bod mewn capel Efengylau trwy gydol fy mywyd, pa wahaniaeth mwyn a wneud? O, fi na lawer yn rhagwyddoldeb colledigaeth llwyr. Fi wedi dweud, roeddwn i'n aelod mewn capel Efengylau, ac roedd gen i ryw broffes. Ond y cwestiwn yw, a oeddech chi wedi bod at y groes? A oeddech chi wedi gweld eich pechod? A oeddech chi wedi cael eich golchi yn y ffynon? A golchwyd eich clwyfau dion chi'n wynach na eirau hun? Ydych chi wedi profi hynny? Os nad ydych chi weld tyrd fel yr wyt, beth mae'n aniolygu? Yn waglaw. Pidwch a cyfiawnhau eich hunan trwy'r amser. Pidwch a dweud, wel, dwi wedi gwneud hyn a'r llall. Dwi wedi tystio leithi, dwi wedi pregethu, dwi wedi canu'r emynedd, dwi wedi bod yn athro ysgol Sul am flynyddoedd, dwi wedi dysgu'r adnodau. Dewch yn waglaw. Dewch ger bron yr arglwydd, dwedwch, dwi'n dod yn waglaw, does gen i ddim byd. Dwi'n cyffesu fy mhechod, dwi'n cyffesu y tywyllwch dwi'n rhodio ni. Dwi'n dod fel yr wyf yn brydlon nawr tra bod cyfle. A gofynnwch am y golchiad, am y glanhad, am y maddeiant. Gofynnwch iddo fe aga i fod yn blentyn i ti. A'r sawl a ddaw ato, ni fydd yn troi neb i ffwrdd. Ac felly, fe fydd hyn yn dod yn berthnasol i chi. Byddwch gan hynny ddilynwyr Duw fel plant annwyl, a rhodiwch mewn cariad megis y carodd Crist ninnau, ac a'i rhoddodd ei hun drosom ni yn offrwm ac yn aberth i Dduw o arogl peraidd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd. I ni yn gofyn i ti'n helpu ni ddeall yr Efengyl, ond yn fwy na deall yr Efengyl, i ni fynwesu yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac y byddwn ni yn dangos ein bod yn blant annwyl i ti. Nertha ni o Dduw i fod yr hyn dylsyn ni fod. O Dduw, gad i ni wybod i sicrwydd ein bod yn eiddo i ti. Ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu i orffen ein gwasanaeth emyn rhif 303. 3 pam o pam bechadur cyndyn, pam y colli denaid drud. Mae dy grewr heddiw'n gofyn pam yr ymgyndynu cyd. 3 gan i sefyll i'w chanu. Amen.
nawr bydde di ras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.